Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jumpa lagi bersama saya di Wajoyo Channel. Kali ini saya mau mikat. Ini tempatnya di area tengah-tengah perkotaan ya, teman-teman. Ini, nah itu ada gedung-gedung tinggi. Di sini masih langka burung-burung. Tapi coba kita lihat dapat ataukah enggak. Simak selengkapnya ya, jangan di skip. Terima kasih. Salam satu hobi. Oke teman-teman, kali ini piket saya ada di atas. Kita simak selengkapnya ya, jangan di skip.